aha niho ibintu vyabaye akumiza dusanze mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Google atamuririmvyi numwe yemera yuko akaze. Ahane mu gihe twifashije Google turiko turayibaza umuririmvyi wa mbere aha mu Burundi ukaze udomira kurusha abandi baririmvyi, Google iza kuduhakaniriza kutubara ko atamuririmvyi numwe abaho mu Burundi akaze, mu Burundi ashoboye. Ariko ntibyaza guhera ngaho, turabaza na application ya Chat GPT kariya karobo turakabaza mbe mu Burundi nowe muririmvyi ngamubona yuko agerageza basiyo badomina ukaze basuri urabizamwo neza, kugira ngo umenye yuko ukaze kandi ushoboye. Wisanga ku mbuga ugasanga izina ryawe rimaze kugera ku mbuga, na Chat GPT yaje kuduhakanira tubara yuko atamuririmvyi numwe uhari ukaze ushoboye ngaha mu Burundi. Ariko nibwo twabashije Google tuza kuyibaza mbe nta nuwo bagerageza. Aha ku rutonde rwacu Google yatwaye there is no best singer in Burundi, nta muririmvyi uhari ukaze mu Burundi, depend on personal preference. Nta uhari ukaze mu Burundi afise popularity ndetse ya danje. Ariko Google iza kudusobanurira ko byibura hari bamwe mu maririmbyi bagera nko muri babiri nibo twatororakanije batatu, ariko twazanye babiri ngaha basi Google nyene ivuga ati twe turemera. Kuko umuririmbyi wa mbere yahaye classified, yahaye nimero ya mbere, yahaye ikibanza uno Satubi. Niba tubariye tuti uno muririmbyi Satubi afise aba followers benshi cyane, aba subscribers benshi cyane, n'abamukurikiranye n'ama views menshi cyane kuri YouTube. Niwe muririmbyi tubona yuko babirimwo agerageza. Haca hazakurikira umuririmbyi ndetse wagize kabiri ariwe Kilikou Akili, batubariye nawe yuko afise aba subscribers benshi kuri YouTube. Batubariye yuko ndetse nawe afise n'ama views menshi cyane kuri YouTube. Baza kutubara yuko Kilikou Akili we yanamenyekanye cyane mu ndirimbo. Hari indirimbo yaririmbye ari gushimagiza ndetse igihugu, ayo atumye ndetse amenyekana cyane, aza kumenywa na Google kuri ivyo ngivyo. Sa murakoze cyane, mukomeza kudukurikirana, subscribe, mukomeza kukurikirana ndetse ibiganiro vyacu. See you, ciao ciao.